พี่ครับที่นี่รับสมัครคนภาคเรือแข่งใช่ไหมใช่ทำไมจ้างผมได้ไหมจ้างมึงคือผมไม่มีงานทำพี่น้องภาคเรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอโอเคยังมาเลี้ยงหมีแล้วยังมีเลี้ยงหอยเสนังรีไข่หอยแล้วยังไม่ไข่มียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอเช็ดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหมีมาใส่ในหัวหมูหรือจะเอาหัวหมูมาใส่ในหัวหมีเอาหัวหมีมาใส่ในหัวหมูแล้วเอาไปผัดพริกจะเป็นเห็ดหัวหนูอาหารคือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นจุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกกินทั้งฟันชาฟาดผัดฟัดกินฟาดฟัดใช้ตะกันไว้โอ้มีไหมนี่ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยย่อยักรักลิงรอลิงรักยักรักยักลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชีชูสีชายหลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้หีบหายเห็นหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหลายหายเห็นหีบนี้มาหาหมูเห็นหูหมาหูมาหนาหูมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหายประมาณนี้พี่เช็ดโดก็ดีนะแต่ว่าคืออย่างงี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูภาคแข่งเรือเยอะถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณาโอเค gotta be the one with the bulletมาดูlike a like a noodle she sells seashells on the seashore but the saw like a sea near gotta see more Peter Piper pick up pepper and fake like a sun but like a fake until fake like a คำจากbasic โดยตอนนี้หิววีไปวีมาเนี่ยได้ปะ basic ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะพี่ basic ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำพี่ basic โอเคอลีเฮียหลีอลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็สู้เพลกเดี๋ยวก็ดูเด็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดกูเก็ตจบที่คู่เบ็ดภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดหวังเฮ้ยเป็นไรครับนะครับน้องโอเคป่ะพ่นไวไปลิ้นติดไฟมันลุกโอ้โหพูดไวไปลิ้นติดไฟมันโชกWelcome to our CMD Talk show. Today's theme is Everything, Everywhere, All in Me. It's all about those of us who want too many hats, stay up too late chasing all the idea, and felt like our creativity pulling us in the million direction. But well, our guests today are the ones who are living that journey. Sometimes people know him as a cinematographer, or sometimes people know him as a photographer. Also, he is the rapper behind the song that was all probably heard of. But real, he is all that. A creative mind that refused to stay in just one lane. Please welcome our special guest today, Khun Tang Tawanwad ค่ะ โอ้ยสวัสดีครับ Hi So thank you so much ค่ะพี่ Tang for coming today. So thank you so much for coming today. Thank you for having me. Is that take time for coming here? Yeah, I'm so sorry I got on the วงแหวนครับ and So พี่ตั้งคะ across so many roles, we would like to know how do you define yourself? That's a question I've been heard, like people ask me a lot, but I try to define myself as like someone who changes all the time. So my ultimate goal is to not really like be committed to one thing, but more like what I enjoy doing at the moment more. So if one day like I decided, oh, music is not really for me anymore, then I can try to move to like other stuff. So since today's theme is everything's everywhere, all in me, do you have any idea on that? Yeah, I think it's something that's very it attracts lots of modern like people because kids these days, all the teenage, even like young adults, they enjoy doing lots of things. So I think this is kind of like a new trend that's been setting for the past like 10 years or something. Like before, you know, they would say like, อย่าโตไปเป็นเป็ด you know, like don't be a duck because you're not gonna be good at anything. But then the past 10 years or something, everyone seems to like, oh,
ไม่เห็นเป็นไรเลยเป็นเป็ด like there's nothing wrong with that so you know everyone like now accepts the fact that one person can do more than one thing so it's a great theme for that Well, it just kicked a start. So let's take a bit back before the music, before themes, and before all the viral moment. Who is Tang Tawanwad? Back in my uni, I graduated from Mahidol University. Actually, I went to talk to every uni in Thailand except Mahidol. For that reason. Yeah, so I studied directing, and it was no use because I found out in my third year of university that I don't like to direct because I have to talk to lots of people. Can I ask, do you have like the reason why you get in the direct, like major that you choose? Okay. I was supposed to go to Boston University because I เหมือนแบบสอบติดอะครับ and then but my girlfriend was going to Mahidol so I was like yeah I'm gonna go to Mahidol so I went to Mahidol because my girlfriend went to Mahidol and we broke up 1 month into uni and so I did that and I had no interest in learning anything. I didn't know what I wanted to learn. I didn't know. I didn't have a goal in life at all. So I enrolled into social science because I didn't know what it was. I was like, oh, I have to enroll onto some degree. So I signed up for social science because I thought it's about social and stuff. I don't know. I was like, oh, แบบไปไม่รู้ไปเก็บขยะริมทะเลอะไร But I did that and it turns out to be like a history class most of the time and I was like, oh my God, I have no interest in history. So my friend came over and was like, oh, why don't you switch to something you like? And I was like, I don't know what I like. And then he was like, do you like watching movies? I'm like, I love watching movies. So like, they were like, let's transfer you to film because the homework is mostly like you watch some film and then you do a in-depth analyze and then the first year I had to keep on going into social science and I had no interest so I didn't attend most of the class I just didn't go and I almost failed as a student and then the second year when I transferred to film I like it all clicked because I found out like oh this is what I actually enjoy doing and I became like a grade A student because This is the moment that you feel like they sit it on you or Yeah. jump in. yeah so I was like oh I actually do like this so I became like a nerd guy in class because I love like studying so much So since you said nerd guy, where do you sit in the classroom then? I started in the back Oh really? I started outside the class. I wasn't in the class at all. Like if I go in, I would like play video games and stuff. I was a really bad student. And then when I got into film study and like photography class and stuff, things that I didn't know existed. I think that's a good thing about university because you get to do lots of things and then you suddenly like find out I hate that I like this I hate that yeah Since you already talked about photography, from these 3 photos, yes yeah no. can you please tell story behind it? Okay this one is this is my first debut like photo from 2015. I went with my mom to Japan and she planned to go shopping like the whole 2 weeks and I was like okay so
I knew what it was gonna be like. Like I had no interest in most of the thing. I only enjoy like Japanese food, and I enjoy photography at that moment. So that's my whole plan for the trip, to carry my mom's shopping bag and take lots of photos. That time, PDPA wasn't a thing. Okay, yeah. If I do this now, I'll be, it'll be like crazy. But I did that, and I didn't do anything. Like the moment I wake up, I take my mom to a shopping place. She goes shopping. I send her in. I grab my camera. I just walk, shoot. My mom's like, I'm done. I go carry her shopping bag, move to the next place. She goes shopping. I go. So that's what I did for the whole 2 weeks. And this photo was shot in some random like cigarette like smoking area, but I was there because suddenly like it's actually like there's a window here, but suddenly I think a typhoon is hitting or something, a storm, and suddenly the ambience from sunny, it goes whoop, เหมือนปิดไฟเลย and suddenly like everything becomes like timid and stuff, and I just took it, and I didn't know what I was doing, and I came back like I just posted the photo. I went to sleep, and the next day there were like lots and lots of people were like sharing these sets of photos, and my friend was like, oh, you should try to submit it to some random festival. So I did. I submitted it to I typed on Google like photo contest, and then the first thing that came up I just sent. I didn't know what it was, but it turns out to be from Miami. It's like actually the biggest like at that time, and it got finalist. So we have to thank to your friends as thank well. Thank you, friend. Yeah. Support. Actually, one of the festival in Thailand, I sent this photo to. Is that win? Yeah, I won that one, but I couldn't go. So, but no one knew my face at that time. So I sent this friend to go and get the thing, the trophy, and he told everyone he's me. Oh. On the stage. He went on the Really? stage. I still have a picture of him holding the thing. Yeah. Next one. This one, okay. This photo was one of the experiment photo. This is my current girlfriend, Lin. We just tried lots of like different stuff. This is why me and my girlfriend were together, like because she enjoys doing. I was like, oh, let's get some random material and we're gonna try shoot something. And she didn't even ask why. She was like, okay, you know. And she's like, why do you do it? I don't know. So. But it came very nice. Yeah, like so the let's color, do it. the Let's do it contrast. now. And this is I tested. I broke lots of my cameras because I tried to like see the limit of the camera. Like this one, I think I turned it to. I think I take out the IR filter from the camera, which was very bad because it kind of also almost broke the camera. That was it got like basically like you put your camera sensor to the limit, and then it started bleeding because it feels so much pain in the sensor. So that's kind of what we did back then. Hey, and this is my first poster album from my first song, but I think it was at my cousin's house. There were like flooding, like back then, I think, and during the flood, the geese, they swam into the house, so they adopted the geese, and they just had a bunch of
geese walking in the house so yeah ก็เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเลยเหมือนเป็นหมา and yeah แต่มันดุมากเลยนะ like very and I went there and I was like yo you have like 8 geese in your house and they were like yeah I'm like yo and a person was about to feed it and I noticed they all were like super hungry so I was like okay they have no choice but to come to the food so I was like okay are you gonna feed it now and then they were like yeah we're about to feed it I'm like try feeding yes really yeah they bit me แต่ฟันมันเหมือนเลื่อยอ่ะมันแบบ if you look carefully so I went to the feeding spot and then I was there at first they were too scared to come eat because I'm there but they were too hungry so they had no choice so I was like oh yes พอมากินปุ๊บก็ yeah and these lines were like I shot it and then I quickly turned towards the car garage so it created this line and luckily like the car garage they had like yellow lights tungsten bulbs so same color as so that's why this photo like it's easy to understand because it had 3 colors and the elements they echo so thank you so we already talked about your photography part so now how does your background in photography influence your approach to cinematography and directing like it has a massive influence towards my cinematography because I always think of the picture as a still photo when I start. So when I shoot a movie or something, like every shot I would think of it as a still photo first. Like I would like most of the time actually like if the scene is enough for the camera to not move until like the story and it goes well with the mood so I would do that because I think of stuff like a still photo and when I shot Wiman Nam and Joe Boys and I'm a big fan of that ขอบคุณครับ nice when I did that I actually used lots of photography references I didn't use much film reference and yeah so massive impact so then how can you describe your visual styles and how have it evolved I think oh man I think the visual style that I enjoy the most is high depth of field so basically everything in focus I would if I have to choose one style to stick to I would choose this like put a camera here แบบชัดหมดเลย you can see everything because I feel like the first few years that I started shooting I started in commercial world and they love แบบหน้าชัดหลังเบลอ so you would see like the eye and everything else becomes jelly and I started asking myself lots of questions because I did that for a year and then you would have art directors and stuff and team art แบบขนของ and they would build like a whole stage costing like 1.5 million 2 million they would spend so much money on the set and then when you shoot it you would blur out everything so I was like why so I was like why like why and then after the job is finished they would destroy the whole thing เอาไปขาย and that was like 2 million for like when you shoot it it becomes like a bokeh background วุ้นๆ yeah so I started asking lots of questions at that time so I was like okay if I get to shoot it and I get to like decide because I was very young so I didn't have say but now I do I would go like oh you're gonna spend lots of money here we gotta let them see that we spend lots of money so I can tell that you were detailed on the stuff like even though small but you said that you really like the clear right yeah so what is the most
fun process when you do filming? When I shoot movies, Yeah. I think lighting feels like ต่อ jigsaw. Like when you light a scene, it feels a lot like Lego like thing because let's say I walk into this room and then I would see what can I do like with this space. There's already like structures and everything, so I'm limited to all these structures like when I shoot it. So now you have to get lots of like, you have to get creative to see like where can lights go and stuff. And even now like lights are like much smaller, so it's so much more fun now because you don't have to stick to having big lights coming through the window anymore. So I want to ask a bit about your like process when you're thinking, when you come up with the idea. Okay. So you start with like thinking in your brain or like write it down or like anything. Came up with the idea. This is a really bad like advice, but I don't have second choice. I would feel like, oh, I walk in like about, hey, this feels right. Okay, เอาเลย Oh. Yeah. So no supported plan. No support, no plan B, never plan B, and You're it's confident first. no, I'm not confident at all. Wait, what? But I just go, okay, hey, เอาเลยป่ะ okay. And I work with Boss Khun, the director, since แบบรักฉันด้วยใจเธอ and Jail Boy, Women, and all like the projects. He was, well, he's also like that. So I would like, hey, เอางี้เลยป่ะ and then he was like, yeah, okay, yeah. I was like, yeah, move on. Next one, like this, yeah. So you know each other from like, yeah. Yeah, เจอกัน yeah. Well, so I want to ask about the theme. What themes you make or want to make it that feels like most personal to you? Any Most of that? personal. I think แปลรักฉัน the I Told Sunset is the most personal film to me because I share lots of quality with the boy, Bilkin. I share lots of insight with him and the character because เป็นพวกแบบเด็กแบบลูเซอร์นิดนึงอะ and I understand that. I understand like the quality that he goes through. But lots of things about the character from the series was about overcoming his own loserness. แล้วก็เหมือนแบบอยากเท่บ้างอยากได้รับการยอมรับบ้าง and I totally understand that. That's why it's so easy to decide how we're gonna shoot each scene because I understand the character so much. Yeah. Is it hard for you to working in a team where like multiple ideas come up and then you have to guide the clear direction and clear focus to them, like how you working? Yeah, I'm not very good at communicating like things inside. Like even by speech, I always struggle. So most of the time I would draw. I would draw on my iPad or draw on paper and stuff. It's like I think I'm gonna do this. Like, when I shot poster from Vimanam, I had to pitch to them how I'm gonna shoot it. So I started sketching some stuff that looks terrible, and they had to go like, okay, you go do it. Yeah. I can tell that you are into it, right? Or I'm not sure because Like- I do enjoy like friends and stuff. So a lot. it's quite hard for me to like talking to a lot of people. How do you deal with that? To talk with many people. Yeah. Now I'm nervous as well. Yeah. Usually I'm a lot more nervous than this, but this feels okay. I don't know if like last time I went to talk and stuff. It'sแบบcrazy มาก The worst time I went to my first concert
and I'm not very good in front of many people แล้วก็ไอพีกินอ่ะ they were like oh come so I went as guest and then the stage comes up I walk up the light was off I looked up they turn on the light เช็ดแค่แบบ I don't know how many หมื่นคนก็ไม่รู้แบบ it's just like ถึงตรงโน้นอ่ะ and I was like oh my god yeah ตอนนั้นนี่แบบ panic เลย on the stage So next question, what is the hardest decision you ever made as a art director, and what did it teach you about the leadership? The hardest decision I had to make was in Vimanam is where we're gonna place the house because that house costs few millions and everyone's like oh you decide you decide มึงคิดเลยแบบ yeah where you gonna place it and I was like oh my god and inside the house there's gonna be like 100 scenes in the house and some scenes they need like because we didn't have enough money to start lighting everything again so the house has to use somewhat like natural lights and there's so many like moods and tones that's going to happen in the house and I had to decide imagine you're in this field you're in a farm and there's like few hundred kilometers and you have to pinpoint well this is where we're gonna plant the house and this is gonna be the direction that the house is facing because the conflict at that time was ถ้าถ่ายออกมาสวยอะ if you shoot and it looks nice from wide shot inside the house is gonna look bad because the light direction doesn't work like that and if the inside of the house looks great and the wide shot is not gonna look good so I had to like yeah so that took me like a big while like 2 weeks or something I had to like sketch all the possible like light conditions and stuff I created like a simulation in 3D to How about the leadership part? The leadership part I had not very much leadership skill Really? Usually I give false hopes I was like เอ้ยพี่ทำได้ชัวร์พี่ and I was like โคตรไม่ชัวร์เลย and it was like there would be times in the shoot where everyone looks at me and like how should we do this because we like อ๋อแบบตอนนี้ there's problem with this and nothing functions แล้วก็แบบask ตั้ง how do we do it and I was just like oh yeah we're gonna do this right now and then they're like sure ว่า yeah Make them feel confident by your confidence. yeah แล้วก็เหมือนแก๊สไลท์กันเองอ่ะเหมือนแบบเป็นแบบแค่ manifest ความคิดกันว่าแบบเอ้ยมาถูกทางแล้วอย่างนั้น but really like super not sure it always works out fine How do you deal with the visual cliche or trend? Do you like see it very often? I like cliches like if it works so well I mean you know if you start making like a symbolic film let's say and you give red rose to a woman wearing red dress holding red rose having one white bird in a cage and then she opens the cage bird flies out you know everyone's like oh super cliche แบบนกอะไรวะสัญลักษณ์ของเสรีภาพ like you know symbol for peace and stuff but if it works Yeah. if the context is right I think cliches are fine You think like any social media is also impact on this as well? yeah because now social media is about grabbing lots of attention at the same time so last year this new thing was you know using CapCut transitions whoop, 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 you know the
and like quick zoom transition. It was super cool at that time. After 1 year, it becomes cliche. And this year, something new. ตอนนี้เป็นซ้ายขวาละไม่เข้าแบบเดี๋ยวthat's super cool. 1 year, yeah. But I think it's fine. It's fine. Like I get lots of inspiration from TikTok. I love it. Well, we know you from films, art directing. How do you jump in like Tang Bad Voice? Oh. How do you come up with your AKA Tang Bad Voice? Like เหมือนTang Bad Voice comes from เหมือนดักไว้ก่อนอะดักไว้ because I know my voice is not good. It's better now. It's better now. But back then I felt like my voice wasn't good, and I felt like I was doing only for myself to listen to. I didn't know people were gonna listen to it. It's been viral. Yeah, but I thought it's only gonna be me to listen to it. I just want a song to play on Spotify so I can hear my own voice on Spotify. So I did that, and I came up with Tang Bad Voice because so no one else can tell me ไอ้เสียงไม่ดีว่ะ because I already said it. So เพราะว่าแบบเหมือนเขียนเป็นฉลากไว้แล้วด้วยซ้ำอะ so Tang Bad Voice. Oh, you can't say I have bad voice. I said it. So I did that, and people actually listened to it. So I just stuck with that. So why did you choose to do rap or make this kind of song, like the style? I have no idea. Like back then, I was waiting for my girlfriend at her meeting, and I started like writing some stuff, and then I told her, "เดี๋ยวกูจะเป็นแรปเปอร์นะ." Yeah, and then you do it. Yeah, I did. แล้วก็เหมือนแบบก็ลองทำดู and she was like,มึงจะเป็นแรปเปอร์ I was like, yeah จะเป็นแรปเปอร์แล้ว same process ก็เหมือน manifest แก๊สไลท์ตัวเอง How was your first time when your song like released? I was shooting the next day. I released it. I didn't check my I released it, and I got to check my social media again at around 8 p.m. and it had like 3 million views. That's Something in 2 days, and I didn't know like what that was, and I was like มันค้างเปล่าวะ I didn't know. Still not sure. Yeah, and then I scrolled on Facebook, and there's just bunch of like people trying to find out who I was and stuff. And the first 2 years, I decided to like not show my face at all, because at that time I was very into photography, and I shoot strangers, and they have to be like in perfectly natural like place, and I was still like กำลังห่วงพาร์ทถ่ายรูปมากอะ so I imagine like if I show my face, then I go take some photo, and if that person knows me and that turns out to be a great photo, I would lose the opportunity. So I didn't show my face, and I also like wanted to like ชอบอยู่เงียบๆอะ kinda. So we did see a lot of your strong visual storytelling in your music. How do you get inspired to write the song? Oh, to write a song. Inspired. By like taking shower and Yeah. taking shower and driving, I think. Things I like to do is I would go on YouTube. I would search for whoever that I like to listen to at that time. Let's say I like to listen to Tyler. I like to listen to Kendrick. หรือว่าแบบยังโอม stuff like that. This is a keyword นะ Kendrick Lamar type beat. You type beat แนว Kendrick Lamar beat แนว something. I would turn it on while I drive แล้วก็ and in the car you don't feel embarrassed because it's just you, so Yeah. you would start making, you would shout out like random lyrics that sounds
very, very bad. And then there's a thought in your head that goes like, oh, maybe that's a song. Maybe that's a song. That's how I started with zombie movie. I started with idea ว่าแบบจะทำเพลงเกี่ยวกับซอมบี้ and then one voice in my head went โคตรงี่เง่าเลยมึงเป็นคนอายุ28มึงจะทำเพลงเกี่ยวกับซอมบี้ that's stupid and then another voice goes that could be a good song and another voice like มึงอายุ28มึงกำลังจะทำเพลงเกี่ยวกับซอมบี้ แล้วรู้ได้ยังไงคะว่า this is right ก็ manifest ตัวเอง feelingก็แก๊สไลท์ว่าเอ้ยได้มันได้ so I would ask when in doubt I would ask myself what's the worst thing that can happen the worst thing that could happen at that time if I made this stupid zombie song the worst thing would be people say เอ้ยเขางี่เง่าเลย and then they move on with their life I would be like this clown for a day or 2 days and then people would forget because they would enjoy their lives and I just make a new song that's the worst thing that could happen so I was like oh yeah นะเนี่ย so I did that so how different between you as a Tang Bad Voice and you being a photography and director is that different yes I think like the first intention to create it Tang Bad Voice was to have this freedom to like say stuff that I'm too scared to say in real life so you express yourself through your song yeah like เหมือนโอ้แบบพูดอะไรแย่ๆออกไปก็ that's Tang Bad Voice not you not really me so now before we take a break we did prepare a game for you so we'll give you 3 minutes to answer the quickly one to answer all the not all but like most of you as much as possible okay want to answer this question so wait for the time right so you can random choose เอาเลยนะอ๋อโอเคครับwait a bit for timer พูดรู้เรื่องไหมได้ทุกโรงเรียนจะมีคนหน้าเหมือนอัตตา1 คน so 3 minutes I'll count down อ๋อมีจับเวลาด้วยใช่ไหมโอเค 3 minutes so 3 2 1 start okay if the universe give you free pass to try any job for 1 week what would you pick I would try to be คนพากเรือแข่ง What is the music that you want to choose to be theme song for your life โอ้โหสวยงามเสมอบิลกินแย่ว่ะทำไมวะค่อยคิดเลย If you could only wear one accessory for entire life what would it be necklace If you could swap life with any celebrity for a day who would you be T only Monday เพราะมันชีวิตดีครับ What is a song that describe how you are feeling right now ว้าว3 เดือนที่ผ่านมาของ What is the movie that you just watched recently and you liked The Witch V 2 ตัว What is your favorite movie genre หนังผีครับ Only communicate using sound effect or one move in slow motion when emotional using one sound effect or only one move in slow motion when emotional Imagine you sad because you had wow which you choose let's say sad ก็แบบว้าว
That's pretty sad. If you could live inside any movie or music video for a week, what would you choose? X-File อยากเจอเอเลี่ยน Rock climbing or running? Rock climbing. Early bird, night owls. เชื่อมันเล้าอะนาฬิกามันเล้าอะ Who is your favorite director? Bad Voice ใช่เชื่อเอ้ยยากอ่ะอันนี้เดี๋ยวพูดออกอันนี้ด้วยอ่ะCoen Brothers have a personal chef or personal driver personal chef What is your childhood teenage anthem โหเชี่ยแก่อะไม่ได้หรอไม่บอกเพลงแก่ Wake up every day with a new skill or keep one perfect skill Wake up every day with a new skill เอาให้ทันดีกว่า What is a movie that inspires you a lot Forrest Gump If your life were a movie what would the title be Hard work hurt back Waiting for Live without music or live without movie บ้าปะ You have to choose 10 seconds Live without movie Oh If one of your bad habit had its own theme song what would it be Ohแบบ I don't know แบบทำแบบนอนบ้างอะไรอย่างนั้น I don't know ยังไม่ได้นอนยังโอม Microphone or camera The cameraman who hold the microphone ถือ iPhone Well wait before we going for break I do have question ว่ายเรือหางยาว ว่ายเรือหางยาว I don't know มันแบบไปแล้วครับพี่น้องไม่น่าเชื่อเลยเขาเนี่ยโอ้จะเป็นไปเลยว่า feel like it could be fun นะ Yep so we take 5-minute break and then we come back to the first session Yeah
I guess you guys know him a bit more. So when it's come to applying into the real work, how did you balance your interests at the same times? Okay. จัดการความสนใจยังไงใช่ไหม Okay. Since I have so many like things that I like to do, I would I would do one at a time. I think. Actually, I can't give you any tips on that because I'm still very bad at managing like my activities. Like things would crash into each other still. My music deadline and stuff would always be moved and stuff because I'm so bad at managing my stuff. So do you have like negative or positive sides of doing everything, like able to do everything? The positive side is it's super fun and it keeps you interested like most of the time. My plan is I would stick to cinematography. That's like I would worship that แบบเหมือนเป็นแบบศาสดาเลย so I would do this. I have to do this because this is my job. So there's no saying no to be like being a cinematographer. But music career, being like a writer, and everything else, that's optional. So I would always prioritize doing cinematography. Can you choose like which one, like weighting more, positive or negative? Positive weight Like more, I think. Being pet. Yeah. Is that? Yeah. How do you describe like pet? Do you have experience to working with this type of people? Because I Yeah. think for now, everyone like for me as well, I also can do everything in this what I'm studying. Graphic, editing the video, kind of like that. Do you have? แต่แบบเลือกยังไงปะว่าแบบ that's like the toughest thing. Like I really understand like if you're in this stage where you know you can do so many things but you're not sure which one to take and stuff. I had that for many years, and the way that helped me so much was I do everything. If someone invites me to do something, I would go and I would do it. แบบเอ้ยลองเล่นแชร์บอลไหม I was like okay เล่นเอ้ยลองเข้าคลับนู้นไหม come to this club join this let's do break dance. I still know how to break dance. I don't know why, there's no benefit, but I said yes to everything. The thing I got from that was some people invited me to a reading club, like poetry writing club. I joined reading club and I was like, I hate this. I don't like to read. I'm so bad. เป็นเด็กไทยอ่านหนังสือไม่เกิน8บรรทัด I'm one of those people. So I joined book club and I was like, I don't like to read. So now you know, I don't like to read. Anything to do with reading, I would cut out of my choices. So the good thing was I know what I don't like. So no journalism, no book writing, no reading, none of that. Like about, oh, you want to try like film club? I was like, okay, join film club. Long do I do everything from I do sound. I used to do costume. I tried. I sucked. So I was like, oh, costume is not for me. Directing is not for me. But I tried everything. So the thing is just try. Yeah, do everything. Do everything. So from your studying, how do you transform your interest into source of income? Oh, so good. Well, by pure luck. Well, Yeah. Because at first I didn't know it would make money.
but it makes good money. So I was like, yeah. At first, I started making music. I really didn't know it was gonna make money. And when it made money, I was like, oh yes, thank you God. แบบแค่จะทำเพลงฟังคนเดียวเฉยๆอะหรือว่าแบบ when I started doing cinematography, ก็ I didn't know like the average price and everything. I just tried because it could be fun and stuff. And there's like a peak point where because when you do something long enough, you start having this what they call style. But I didn't know I had style, but I just know I like to shoot like this. But it turns out to be something a little bit different from the market. So that time I became like this niche thing where like, oh, if you want to shoot like this, you use Tang. So and that puts me in a better money position because suddenly like I became like this specialist or whatever. So what the real life hack or like tips like outside of working that help you survive in this industry? In film industry? Yeah. เป็นคนเก่งที่ใจดี because fact นะแบบ we have lots of really good people ที่แบบใจร้ายอะแบบใจร้าย and then when you because this is if you want to work in film industry this is how they do it ผู้กำกับมาหาโปรดิวเซอร์รับบีฟงาน and then like โอ๊ยอยากใช้ใครบ้างคนนี้ดูเหมาะกับงานแม่งนิสัยไม่ดีว่ะไม่เอา so like อีนิสัยไม่ดีโอ๊ยคนนั้นดูนิสัยดี So easy to cut off. แบบคนนี้ไม่ชอบทำงานด้วยอึดอัดนิสัยไม่ดีโอ๊ยคนนั้นอ่ะถ่ายดีจังเลยนิสัยไม่ดีไม่เอา yeah that's most of the time from what I experience so you know ความใจดีมีที่ยืน So not only the skills of working but also like how do you get along or like personality แล้วก็ that เหมือนbe like super flexible because like there would be time where there's this time it's a good lesson for me too because usually I'm like this very แบบคนใจดีอะ but there's this time I was shooting and I had to make a quick decision because the sun was running very low and we have lots of scenes to shoot so I would like hurry and everything and I had to decide shoot this way or this way and this intern kid เด็กฝึกงานมาแล้วก็บอกว่าI chose this way and เด็กฝึกงานของกองอะบอกว่าพี่ตั้งเลือกผิดพี่ตั้งต้องเลือกอันนั้น and I was like oh man I already decided so I didn't consider I was likeมึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาไว้ก่อน and I just kept on shooting everything and then I came back home and before bed I looked at my still and I looked at the option that he chose for me and then I realized oh he's way smarter than me because he actually thought of all theแบบyou know มุมมันก็ดีกว่าแสงมันก็ดีกว่าไม่ต้องมาไลท์แสงใหม่ there's already like practical light in there and stuff so I went the next day and that made me realize too เลยกูก็แบบคอกกี้เหมือนกันนะเนี่ยที่แบบไปทำอย่างนั้น so I went to him and I was like มึงแบบกูขอโทษแบบเมื่อวานแบบที่มึงพูดแบบ it's actually แบบ very good and you made the right decision I didn't make the right decision you know and he will เชี่ยกูก็ something หน่อย and but that moment I realized that if I was more flexible then I would better survive in the industry because what he said doesn't benefit him at all it benefits me as like cinematographer. Yep. Since you're doing a lot of like creative like thinking your thing that you have done did you feel like burned out or stuck with the idea how do you deal with that
Yes. Many times that I get stuck in my own head and stuff. I would go do something else, like completely different. I would shift my focus to gaming. Like, I'm very good at League of Legends. Nah. Yeah, and TFT, I'm actually master one. Wow. Yes. Add on, except for this category, maybe gamer. Yeah. So, but I didn't tell anyone because it was too nerdy. Yeah. Not really, like a lot of people here also playing Yeah. game, right? It's just the fact that how good I am in the game makes me like very. So, yeah, I would do something that doesn't involve anything to do with that at all. But I would think about it. I would think, but okay, there's still this that I'm stuck at. I would plant that idea into my head. ว่าท่อนนี้ในเพลง still doesn't work. I don't know. Too tired now. มีท่อนนี้ในเพลง so I would plant that and then do something else. And then when I'm fully relaxed, usually it comes up. Well, in different way. What helped you to concentrate while you're working? While I'm working, Like make you concentrate? I don't really have that issue because when I only have problem with getting started. When I try to get started, I would go like, oh, เดี๋ยวไปชงกาแฟก่อน I would, oh, เดี๋ยวไปนะนั่งชิวๆก่อน That's the hard part. But when I actually start, I would just keep going. Like, I can go like very, very long. Well, since we're talking about your full role that you've been doing, if you can choose only one, what would it be and why? One thing to do, Yeah. I would choose cinematographer, ถ่ายหนัง because it's actually one thing that I actually know. I don't have music knowledge. I'm like for real. I do not have music knowledge. I just like press random button that I don't know how it works. And oh, this sounds okay. I just do it. My music quality is very low. แบบ musically wise แบบความละเอียดของเพลง the MIDI, the microphone I use, everything, I have no knowledge, so I cannot produce this forever because I only use my sense and feeling, but maybe I can, I'm not sure. But in cinematography, I actually have knowledge in that, like, you know, every activity you do, แบบ oh สนุก and then you meet this mountain curve where you have to actually commit and put in like hundreds of hours into before you can move on and become better at it. Only in filmmaking that I chose to spend this hour into that. Like in music, I don't even. How do you get into music then? Like, since you said you're not really like used to. I like to listen to Eminem, and I just like cop out, but oh, yeah. Yep, I think I already asked a lot of questions now, so I open the floor for the audience. If you guys have any questions, feel free to ask. Yeah. เชิญเลยครับ Do you have any elements or something from your childhood that it actually influenced you or shaped you as a person you are right now? Yeah มีครับ when I was very young, like 4-5 years old or stuff, actually even before that I think, I would draw lots of characters and it all looked like very bad. Like I like to draw, I like to like ปั้นดินน้ำมัน and stuff, but my mom keeps everything. Like she never throw like one piece away. Like I draw, we would go to like
this restaurant and stuff แล้วก็วาดรูปบนทิชชู่วาดรูปอะไรก็ไม่รู้ I think there's like ตัวละคร when I was young ชื่อแบบหัวไข่เทวดา he stuff like that ก็วาดมั่วๆ but my mom keeps everything so it made me feel like when I grow up like I saw how much she kept แล้วแม่งเป็นลังเลยเป็นลังแบบหลายๆลังอ่ะ and it made me feel like oh แบบ maybe the thing I create wasn't like it's not like stupid for like everyone like the silly things I do actually has value for someone so that became my peak belief when I was like 20 something that you know the silly things I do might have value for like for someone เฮ้ยปรัชญาเลยอะ you know yeah ครับ yeah ครับ I really like the song that you produced for Pharaohs จริ อ๋ ง อ ห พี่ รือ ฟาโร ไม่ ห์ จริง พี่ฟา How is it like working with Pharaohs or do you want to talk about like anything about it โอ้ยดีมากเลยพี่ฟาcame over to my house and he ก็บอกว่าแบบแบบอยากมีเพลงอยากให้ทำให้ and I was like มีแบบช่องให้ช่องพี่อะนะแบบกลัวเพลงมันออกมาใช้แท้มากเลย so she asked me to write these songs with that has lots of insights to her channel and she was very helpful because พี่ฟาโรห์ก็เหมือนหา insight มาให้แบบเยอะเลยอะ and I get to just cherry pick things that I like and at first the song felt like แค่แบบเอาเนื้อเพลงมาเรียงกันเฉยๆอะ so I had to put a twist to it and in my imagination it was เรื่องมันคือพี่ฟาโรห์ has a boyfriend who แบบแฟนเป็นฝรั่ง and แฟนฝรั่งอ่ะไม่รู้ว่าพี่ฟาโรห์เป็นใคร so แฟนฝรั่งก็เลยเหมือนคิดในใจตลอดว่าไอ้นี่มันจริงหรือไม่จริงวะ yeah so it became that really nice ครับ I want to ask her like how you start to use your phone like filming or like shooting photo is it hard at first or like you what is the part that you like feel like oh is it okay to use the phone something like that all for jail boys ใช่ไหมครับ yeah ค่ะ แม่ครับตั้งพูดอยู่มหาลัย โอเคครับ at first no one is sure because it sounded super crazy to shoot a whole series with an iPhone. It sounded like very impossible. Like I would imagine like it's okay for a short film or like one feature film that is like 2 hours long. That may be like the peak maximum time for people to like actually enjoy the film shot by a phone. But at that time we were talking about this 9 hours at least episode shot by iPhone. And this is 2 weeks before we actually shoot the whole project. And P boss was like the director. He was like, ตั้งทำได้ไหม And I was like, ได้ you know แบบ yeah ได้แบบชัวร์นะ yeah ได้ and I was not sure at all because I had no knowledge. I don't know how like how to shoot videos with phones and stuff, and I only had 2 weeks, so I felt like I needed more knowledge because this is not something that I can get through usingแบบ manifestation and gaslighting. So I spent every day
in that 2 weeks just testing how it works in phone แบบโอ้ถ่ายไปแล้วโอ้ยแบบ it looks so bad if we shoot it like this oh it looks okay if I shoot it like this oh if I use this color less it's okay like I got all these like insane knowledge from just testing the capacity of phones like I would know that purple looks bad on iPhone but blue red looks great and stuff so we would use purple less more pink and stuff it's all the details but it was crazy to shoot everything with a phone yeah. Thank you ค่ะ Any more question Can also be in Thai นะคะ ภาษาไทยก็ได้ค่ะ So it might be a bit deep, but as we still have to survive, so can I ask a little bit about like is industry have a good income? Yeah, because we still have to survive. So I wonder about that things. รวยมากวงการฟิล์ม like you would get อยากเป็นอะไรอะครับ Actually, I'm not sure yet, but I think I will like stick around this kind of like field. Yeah. Okay if you want to get like lots of doing post-production gets you good money and good skin because you get to be in an air-conditioned room most of the time but if you want to be แบบเป็นเบื้องหลังที่ออกกอง so you would be like me I have terrible skin but the money is okay it's pretty good and you get paid mostly from like by queue so when you start out the realistic number would be around 10,000 to 25,000 per day if you work and that's usually around 12 hours shift so ทำงาน12 ชั่วโมง that would be the minimum that you work per day and let's say you work for 10,000 and suddenly you work for another 3 years and then you found out that you could do lots of things and then you show to people that you could do something special so this is why portfolio is so important for this industry because no one would believe me if I tell them that I can shoot like I'm gonna shoot like a photograph if I tell that to people no one would believe me so I would do my own personal project to show them that I can actually do this and then you become more expensive because you have these certain skills that defines you differently from someone Thank you. แต่รวยครับรวยอยู่ ถ้าสมมติในกองถ่ายอะค่ะ ถ้าสมมติในกองถ่ายแบบว่ามีไอเดียที่แบบว่าเยอะมากๆของแต่ละคนเนี้ยค่ะ จะแก้ปัญหายังไงอะคะต้องโยนให้ผู้กำกับอย่างเดียวเลยครับ ในที่สุดแล้วมันจะมีพวกบางซีนที่ทุกคนมีไอเดียหมดเลย แล้วสมมติว่าทุกคนพูดออกมาจริงๆอันนั้นจะเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดของผู้กำกับที่เขาต้องแบบไม่ฟังใครอีกแล้วฟังอันนี้เพราะถ้าเขาฟังทุกคนเวลามันจะไม่พอกองถ่ายจริงๆมันเป็นการบาลานซ์ระหว่างประชาธิปไตยกับความเป็นปฏิวัติครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากองถ่ายทั้งหมดเป็นประชาธิปไตยเวลาเราจะไม่พอ เพราะเราฟังทุกคนแล้วเราไม่สามารถทำได้จริงเพราะว่าเวลามันมีจำกัดเพราะว่าทุกชั่วโมงที่รันไปมันแพงมากฟังก์ชันของการเป็นdictatorship ในกองถ่ายมันเลยเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างดีต่อการเงินครับแต่ว่าสมัยนี้พ่วงกับส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นแล้วในการสื่อสารจะไม่เป็นเหมือนรุ่นก่อนแล้ว
Any more? อยากได้คำแนะนำอะค่ะคือเราสนใจสายงานหนังแล้วก็อยากทำในเชิงแบบกำกับแบบทั้งสร้างเรื่องอะไรเงี้ยอยากได้ advice ในช่วงแรกๆก็แบบควรจะเข้าไปในวงการยังไงเริ่มต้นจากอะไรดีอะไรเงี้ยค่ะการกำกับเป็นศาสตร์หนึ่งที่แบบมันไม่มีบันไดมันไม่เหมือนอาชีพอื่นนะครับเหมือนผมทำตากล้องก็คือผมไปฝึกงานทีมกล้องผมฝึกเป็นคนฝึกเป็นวิดีโอแมนฝึกเป็นผู้ช่วยกล้องแล้วผมก็ไปถ่ายอะไรเงี้ยมันมีบันไดชัดเจนแต่เหมือนผู้กำกับมันคืออยู่ดีๆวันหนึ่งมันจะมีคนมาบอกว่าแบบเอ้ยกูเชื่อมึงเอาเงินไปทำหนังอะไรอย่างนั้นครับมันการจะเป็นอย่างนั้นได้อะมันต้องมีสักโปรเจกต์หนึ่งให้เขาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไอ้นี่มัน something ซึ่งการทำอย่างนั้นอะสำหรับผมนะมันคือการทำ personal project สมมุติว่าอยากเป็นผู้กำกับก็ต้องแบบทำอะไรก่อนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คนเขาก็หาผู้กำกับจากการทำแบบ IG Reels อย่างนี้ก็มีนะจริงๆเลยคือเพราะว่าทุกอย่างที่มันสามารถเป็นโชว์เคสได้มันเป็นโชว์เคสได้หมดเลยบางคนแบบทำวิดีโอเอาสนุกอะไรอย่างเงี้ยมาถึงปุ๊บมันเกี่ยวกับการโชว์ศักยภาพครับถ้าเป็นสัตว์มันคือเป็นมันต้องกางปีกนกยูงให้คนแม่งแบบเอ้ยเจี๊ยสีสวยอะไรอย่างนั้นนะเหมือนบางคนใน IG ที่หลายคนมากในวงการเป็นสไตลิสต์เป็นอะไรแค่เพราะว่าเขาแต่งตัวดูดีใน IG อ่ะแล้วมันดันไปโชว์ถึงเทสของเขาที่มีอะไรอย่างนั้นครับถ้าเป็นผู้กำกับก็คือเหมือนหาวิธีโชว์เคสการกำกับยังไงก็ได้อะไรอย่างนั้นครับเริ่มจาก IG TikTok ก็ไม่เลวนะแพลตฟอร์มเป็นพลังครับHello. Okay. So, what if you have done like a big mistake in your like work or like what important in your life, but you gonna like move on or like manage your thought? Oh, I had two like big lessons like for myself. This one time I was hungry in trophies because I was getting trophy like every 2 months from like photography, and I wanted more because I had so much, but I just wanted more. Like I was so obsessed that my photo got to exhibit in another country. Like let's say my photo got to exhibit in London, in Miami, in LA and stuff. I wouldn't go because that felt like I would waste time to shoot my next big photo. So I cheated, and then people found out, and then I was disqualified like from worldwide. I was banned and stuff. I got hate email from people saying like, oh, go kill yourself. So I was like, oh fuck, really? And that took me like a big wow. That was one of my biggest mistakes. What I tried to do at first was to get over it as fast as I could, but it didn't work because it was just suffering. After like more suffering, I felt like, oh, I shouldn't have done that. Oh my God, why did I do that? And all I did was that the best thing you could do is to know that you're like suffering so much. It's so weird, but it helps. Like, let's say I couldn't sleep because I was thinking about all my mistakes. The thing that helped me so much was kind of defining how I was feeling at that moment. So instead of going เชี่ยไม่น่าเลยแม่งนอนไม่หลับบ้าไปแล้วโอ้โหทำไมกูต้องทำอย่างนั้นถ้าวันนั้นกูไม่ทำอย่างนั้น The best thing I did was โอเคตอนนี้
กูรู้สึกเครียดเพราะว่ากูรู้สึกผิด and then try to find out exactly how you feel at that moment and กูรู้สึกผิดเพราะว่ากูโกงภาพถ่ายพอกูโกงภาพถ่ายกูเลยรู้สึกอายเพราะกูโดนจับได้เพราะกูเป็นไอ้คนขี้โกงอ่ะสรุป so I got that line of summary and then you sort of find out how you really feel then you can attack that with the big question what's the worst thing that could happen so you know kind of like when I define why I felt bad truly because at first it just feels like เหมือนเป็นก้อนเมฆควันๆที่ all these bad feelings รู้สึกแย่ I don't know รู้สึกแย่ทำไมไม่รู้ and once you define it เหมือนปักมึงรู้สึกแย่เพราะมึงอายที่มึงเป็นไอคนขี้โกง then oh okay what do I do with this like what's actually the worst thing that could happen oh the worst thing that could happen is people all photographers around the world saying ไอ้ตั้งแม่งขี้โกงแย่ and they ban me forever and okay start to cope and that's when coping starts to happen it took me like 2 years of that every day but it slowly get better because I just kept on shooting โอเคค่ะ thank you ค่ะ ครับ intense I have a question that like if you don't like your own work like you make it and you feel like this is like not the one that I want to show everyone how would you cope with that feelings that like okay I don't want anyone to see this work but like you have to post it anyways you have to do it right you have to show it or maybe like you decided to like not show it yeah I would not show it yeah if I like don't there's so many songs that I decided not to release because I didn't like it at the last minute there were like 4 last year that I was gonna post and then I listened to it last minute and I was like I didn't like it anymore so I didn't post it so it's just all bunch of like money wasting which is bad but if you can choose I think choosing like from your likes that's a very good thing yeah I think I have like continued question like but if you feel like it would be a waste like how to like แบบว่าจัดการยังไงแบบว่าถ้าเกิดรู้สึกแบบไม่โพสก็เสียดายแต่ว่าถ้าโพสก็รู้สึกว่าถ้างานชิ้นนี้มันก็จะแบบไม่ค่อยดีไม่ชอบเพราะว่าเหมือนต้องตัดใจก็คือไม่โพสไปเลยไม่ก็แต่ก็โพสก็ได้นะสมมุติว่าโพสแล้วก็ช่างแม่งไปทำงานใหม่ละ you know แล้วก็ oh I don't look at comments I don't look at YouTube comments I rarely look I look sometimes I look when หลังบ้านเขาบอกว่าไปตอบคนหน่อย that's when because like I didn't wanna I don't intend to get better at rapping so I thought I don't need feedbacks because I don't want to get better but if you plan to get better you should read comments ขอบคุณค่ะมีอีกไหมคะอยากฮัลโหลค่ะหนูอยากถามว่านิยามงานของพี่ตั้งตะวันวาดให้คำนิยามงานตัวเองว่าอะไรเหรอคะเอาเป็นรวมๆก็ได้ค่ะทั้งภาพยนตร์ภาพถ่ายแล้วก็งานเพลงด้วยค่ะเป็นแบบประโยคอะไรเงี้ยนะครับได้เลยค่ะสามารถยังไงก็ได้ค่ะผมว่าเป็นแนวแบบเหมือนช่วยอะครับไม่เชิงอะคือมันจะไม่ค่อยเหนียวอะแต่มันจะแบบทำเหมือนทำเร็วๆทำเร็วๆแล้วก็บูมแล้วก็ไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า
คำว่าช่วยก็ดีนะ ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอชื่นชมภาพถ่ายด้วยนะคะก็ติดตามผลงานอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ Okay ค่ะมีคำถามนิดนึง Anyone have So since you've been working with many projects and mediums, I'd like to ask like what is your like current interest like in terms of work inspiration for the time being or in the near future? Um, ได้ยินครับ like to confess like I never make plans more than like a few months ahead of me like when people like ask me how I see myself like 5 years from today and stuff is I don't really like see myself at all because I don't think about what I'm going to do next like so much. Usually it's just now. ใช่ most drive is all like spontaneous reactions. So yeah. Any more question? นะครับแล้วครับ ฮัลโหลโอเคผมได้ยินที่พี่บอกว่าพี่เป็นเกมเมอร์เหมือนกันใช่ไหมครับคือผมก็เป็นเกมเมอร์เหมือนกันซึ่งและเล่น League of Legends เหมือนกันด้วยแล้วตั้งแต่ที่รู้ว่าคือพี่อยู่แรงมาสเตอร์ซึ่งเป็นแรงที่สูงมากอันนั้นใน TFT ครับอ๋อแต่มันก็ต้องมีฝีมือในระดับหนึ่งผมก็เลยอยากรู้เกี่ยวกับการบริหารเวลาครับเพราะว่าพี่ก็ต้องเล่นเกมด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยอยากรู้ว่าบริหารยังไงให้ได้ทั้งฝีมือที่ดีแล้วก็เล่นเกมที่ดีครับโอเคครับอันนี้ผมแบบเก่งมากเรื่องนี้นอนให้น้อยลง แล้วก็ค่อยไปนอนทีเดียวแบบเหมือนทดเวลาไว้อะunhealthy สุดๆไม่แนะนำแต่ว่าสมมติว่าวันนี้ผมมีงานเช้าผมตื่นมาผมทำงานปุ๊บบางทีบางวันก็จะเป็นชีวิตเหมือนพนักงานประจำสมมติว่าวันนี้งานเช้าตื่นมาปุ๊บถ่ายหนังเริ่มตี 5ป๊าบลากยาวกลับมาปุ๊บผมเหนื่อยมากผมก็จะแบบวันนี้แค้นเพราะว่าสมมติว่าถ่ายสนุกอย่างเงี้ยไม่แค้นแต่ถ้าถ่ายวันนี้แม่งในกองไม่หนุกวันนี้ยังไม่ได้เล่นจะรู้สึกแค้นที่แบบวันนี้เรายังไม่ได้ทำสิ่งที่เรารักได้ยังไงก็จะแบบนอนน้อยหน่อยเป็นไรไปวะแบบเอาสักนิดนึงเอาสักนิดแล้วก็หรือว่าบางวันก็คือตั้งเวลาตื่นมาเล่นเลยแบบต้องชนะตาในอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากครับไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำก็อยากถามว่าช่วงนี้หรือว่าช่วงนี้ก็ได้ค่ะว่าพี่นอกจากสิ่งที่พี่ทำอยู่เงี้ยมีฮ็อบบี้อะไรใหม่ๆหรืออินเทรสอะไรใหม่ๆบ้างผมเพิ่งเจอกิจกรรมปีนผาอันนี้เดือนที่ 6ครับแล้วก็นี่อันนี้คือแบบมือฉีกเลือดฉีกเพราะผมแบบปีนแล้วก็เหมือนผมค้นพบว่าแบบเฮ้ยปีนผามันแบบโอเคมากเลยเหมือนผมไปถึงวันแรกแล้วก็เจอว่ามันใช้กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อแขนแล้วก็ forearm ซึ่งประกอบกันเป็นท่านี้พอดีท่าแบกกล้องซึ่งทำมาแล้วเป็น10 ปีมาถึงปุ๊บเขาก็แบบเฮ้ยตั้งปีนได้เลยนี่หว่าเชื่อพี่ผมปีนได้เลยว่ะแล้วก็ดันแบบสนุกอะครับเหมือนเจอแล้วก็เฮ้ยมันมากเลยว่ะเป็นกิจกรรมที่แบบเครซี่สุดๆแล้วก็แบบมีถูกสเปคมากเลยกิจกรรมที่ผมชอบกิจกรรมที่แบบทำคนเดียวได้อยู่กับตัวเองนานๆแล้วก็เหมือนแบบสู้กับตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะปีนผามันจะแบบมันดูเป็นไปไม่ได้แล้วก็แบบ
หรือได้วะแล้วก็แบบลองแล้วก็โอเคตั้งมึงใจเย็นตรงนี้นะตรงนี้มึงไม่ต้องใจเย็นตรงนี้มึงแรงตรงนี้มึงใจเย็นนะมันจะเป็นการแบบคุยกับตัวเองงั้นตลอดแล้วมันแบบเสพติดมากเลยผมก็จะได้แผลอย่างเงี้ยวันทุกครั้งที่ไปปีนผาแบบหนังขาดเลือดไหลนิ้วซ้นซึ่งตอนนี้รีเจนเรตมันเร็วขึ้นมากเลยเพราะว่าร่างกายผมมันแบบเข้าใจแล้วว่ามันต้องซัฟเฟอร์ไปเรื่อยๆไม่แนะนำครับไม่แนะนำคือว่าพี่มีโกแบบว่าในชีวิตไหมคะว่าแบบทำสิ่งนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันคอมพลีทเหมือนแบบศิลปินเคป๊อปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบฟีลแบบไปโคเชล่าอะไรเงี้ยค่ะอย่างของพี่มีแบบหลายแอคทิวิตี้ใช่ไหมคะหนูก็เลยแบบอยากรู้ว่าแบบอันไหนที่มันเป็นแบบเวทีสำหรับพี่ที่มันทำแล้วแบบคอมพลีทเลยค่ะมีครับของผมคือความถ้าเกิดว่าตื่นมาแล้วได้เลือกอยู่ว่าทำอันนี้ไม่ทำแล้วตื่นมาอีกวันอันเนี้ยทำอันนี้ไม่ทำอันนั้นคือแบบเป้าหมายชีวิตผมอยากทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนผมตายเลยถ้าตราบใดที่ผมยังมีแบบ power ในการเลือกได้ว่าอันนี้อยากทำอันนี้ไม่อยากทำมันรู้สึกแบบอิสระมากเลยผมว่าผมไล่หาแบบสิ่งนั้นอยู่ความรู้สึกแบบอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับ Have you ever had like any moment in life where you feel like you weren't sure that you wanted to keep doing what you're doing or where you feeling like not inspired at all? And what was the moment or the thing that helped you to get like that spark back? Okay. There were moments like that in every activity that I do. I think it's a very natural feeling because once you do something for a long time or not even a long time, you come to this stage where your ideas, there's so many like ideas that sometimes repeat itself. So when that happens, you just have to take in more. Let's say I try to come up with a storyboard for one thing that I'm trying to do, but I've already like spent lots of ideas in the jobs that I did before. So that's when I run out of ideas and stuff. What I try to do is just to like take in more. So I would watch more film, go drink more and read more like comic books, and because I really do believe that it's just a management of like creative ideas. You take in some ideas, you use that idea on something, that parts like need to be replaced. You watch something else, you give that idea to another job, that part. So watch lots of like Netflix, I think. Yeah. ในการทำงานกองถ่ายถ้าพี่ตั้งต้องเจอกับเพื่อนร่วมงานหรือคนนอกที่เข้ามานินทาดูถูกหรือดุด่างานที่ตัวเองทำพี่จะมีวิธีการจัดการความรู้สึกหรือมีการจัดการสถานการณ์ตรงหน้ายังไงบ้างครับก็ล่าสุดเพิ่งทำเพลงดิสไป ชื่อทันใช่ไหมครับพี่ใช่ครับแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกครับจริงๆก็มีแบบมันก็มีมาตลอดแหละแค่ครั้งนี้มันแบบโอ้โหมันสุดตีนมากเลยคือแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงตอนนั้นนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ถ้ามีก็ไม่มีอะไรครับเหมือนแบบก็จัดการตัวเองไม่ก็ไปคุยกับเขาผมรู้สึกว่าในกองถ่ายอะเวลาที่คนมันเกลียดกันอะมันเพราะว่าสมมุติว่าผมไม่ชอบที่คนนี้ทำอย่างนี้แล้วเขาทำเวลาที่มันจะเกลียดกันอะมันคือผมพูดออกมาต่อหน้าคนเยอะๆว่ากูไม่ชอบที่มึงทำอันนี้แล้วมันมีความรู้สึกอายความรู้สึกอะไรเข้ามาด้วยความรู้สึกโดนแหกหน้าพวกนั้นอะจะทำให้มันเกิดปัญหาอื่นเพราะงั้นเวลา
ผมทำงานกับทีมกล้องผมทำงานกับทีมไฟอะไรเงี้ยเวลาแบบสมมติว่าบางคนเขากำลังทำอะไรสักอย่างที่แบบผมไม่ชอบหรืออะไรอย่างนั้นผมก็จะพยายามคุยกับเขาแบบส่วนตัวโดยที่ไม่มีคนอื่นเพราะมันตัดความรู้สึกที่ไม่จำเป็นออกไปเยอะมากความรู้สึกอายว่ะความรู้สึกต้องตัวใหญ่ต่อหน้าคนความรู้สึกต้องสู้คนมันไม่มีดราม่าพวกนั้นแล้วมันแก้ปัญหาตรงมากก็แบบพูดดีๆอะไรเงี้ยนะครับพี่ผมรู้สึกว่าแบบวิธีที่พี่ทำอันนี้แบบผมรู้สึกว่ามันอันตรายหรืออะไรอย่างนั้นเขาก็จะแบบอ๋อเหรอทำไมคิดว่าอันตรายอ๋อเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อแต่พี่ทำอย่างนี้เพราะว่ามันสะดวกเพราะอะไรอ๋อหาตรงกลางอะไรอย่างนั้นขอบคุณมากครับผมใช่คือหนูอยากถามพี่ตั้งค่ะว่าแบบพี่จะแบบ go beyond คำว่าแบบ just good enough ได้ยังไงคะเวลาเหมือนพี่จะโชว์งานอะไรเงี้ยค่ะคือบางทีแบบเห็นก็อุ๊ยมันก็ดีแล้วแต่ว่าแบบเราอยากจะ beyond กว่านั้นอีกประมาณนี้ค่ะอ๋อโอเคมีหลายวิธีครับก็คือเอาฟีดแบ็กจากคนเยอะๆมาแล้วก็เพราะว่าเหมือน go beyond มันแบบ go beyond มันยากมากเลยอะการที่แบบทำให้ดีมากๆจนมัน beyond มันคือการแบบทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดไม่ถึงใช่ไหมครับทำสิ่งนั้นมันทำได้จากการหมกมุ่นอยู่คนเดียวสุดๆจนมันทะลุเหมือนเป็นคนบ้าครับเหมือนคิดหลอดไฟอะไรกันนะมันคือหมกมุ่นจนมันแบบ break through ไปถึงสิ่งอื่นเพราะว่าทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นเยอะกับอีกแบบหนึ่งก็คือฟังคนทั้งหมดเลยแล้วเราก็จะปวดหัวมากเพราะว่าฟีดแบ็กมันจะมีแบบร้อยพ่อพันแม่มากๆแต่ว่ามันก็ช่วยให้งานบียอนได้แลกกับความรู้สึกปวดหัวแล้วก็เป็นไมเกรนมากๆเพราะว่าฟังคนเยอะอะไรอย่างนั้นครับแต่ว่าผมคิดว่าความสนุกก็เป็นส่วนที่ทำให้โกบียอนง่ายนะครับเหมือนถ้ายิ่งสนุกมันจะยิ่งเพอเจอร์พอยิ่งเพอเจอร์มันจะยิ่งแบบมีไอเดียที่หลุดออกมาที่มันแบบจะคิดไม่ได้ถ้าเกิดว่าความกลัวก็ได้ความอะไรพวกนี้ครับใช้ความกลัวเป็น drive ก็มีคนทำครับขออนุญาตนะครับพี่ตั้มคือผมอยากรู้ว่าพี่ตั้มคือพี่ตั้งผมอยากรู้ว่าแบบพี่เมนเทนโฟกัสยังไงเวลาทำงานนะครับแบบออกกองหรือว่าทำเพลงเนี้ยคือด้วยความที่ว่าผมรู้สึกว่าบางทีผมเหมือนเป็นเด็กออทิสติกหรือไม่ก็เป็นแบบสมาธิสั้นมันยุกยิกทำให้แบบทำงานหรือโฟกัสมันโฟกัสไม่ได้เต็มที่ครับอย่างเช่นออกกองถามไม่นี่ก็ได้ผมแบบแป๊บก็ต้องแบบไปทำอย่างอื่นนะหรือว่าแบบเล่นอะไรทุเรศของตัวเองคือมันรู้สึกว่ามันมีปัญหาต่อการออกกองมากๆเลยก็อยากรู้ว่าแบบพี่ตั้มจัดการยังไงกับตรงนี้เวลาตัวเองอยู่ในกองเราเป็นเหมือนกันครับใช่ผมก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าผมพยายามทำทีละอย่างเพราะว่าผมเป็นคนที่เข้าใจเลยผมจะทำนู้นจะทำนี้แป๊บนึงมาทำนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดเป็นทีละอย่างมันจะโอเคมากเช่นตอนนี้กำลังนั่งอยู่แล้วก็กำลังพูดอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้จะคิดอยู่เรื่องเดียวก็คือเราจะพูดแล้วก็ฟังแล้วก็พูดแล้วก็ฟังพูดแล้วฟังผมก็จะคิดแค่นี้พยายามแบบคิดให้มันน้อยลงอะครับแล้วก็เหมือนถ้าเกิดว่ามีความคิดขึ้นมาสมมติว่าตอนนี้ผมนั่งอยู่ปุ๊บผมฟังผมพูดอยากออกไปเดินยืดจังอันนั้นเอาไว้ก่อนแล้วก็กลับมาเนี่ยโฟกัสที่เดิมฟังพูดตอนถ่ายหนังก็คือตอนนี้นั่งอยู่แล้วก็ใช้กล้องอยู่แล้วก็ช็อตต่อไปทำอะไรบ้างตอนนี้นั่งอยู่ถ่ายหนังอยู่ครับก็เหมือนบทสวดแบบนั่งอยู่ตอนนี้ฟังตอนนี้ฟังอะไรอย่างนั้นนะครับขอบคุณครับนะครับครับพี่ตั้งครับคือผมมีแรงบันดาลใจว่าที่จะว่าแบบตอนเด็กๆอยากทำสายงานของพวกแบบเบื้องหลังกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วครับแล้วแบบว่าแบบผมก็เริ่มที่จะแบบว่าตอนม.ปลายก็เริ่มทำหนังสั้นส่งประกวดหรือว่าเขียนเพลงเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเก็บเป็นสต็อกไว้เยอะมากแต่แบบอยู่ดีแบบปุ๊บมันก็แบบไม่มีความมั่นใจไม่มีอยู่ดีแบบมันเหมือนอยู่ดีสิ่งแพชชั่นที่แบบที่จะทำเนี่ยครับมันหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบว่าผมเริ่มรู้สึก
กลับมามีแพชชั่นตรงนี้มากขึ้นก็คือแบบว่าอย่างเช่นดูผลงาน Cinematography ของพี่หรือว่าของพี่สองสยมภูมิที่ทำพวก Call Me by Your Name หรือว่า Challenger อย่างเงี้ยครับคือผมเลยรู้สึกว่าแบบมีความแบบพี่ช่วยแนะนำได้ไหมครับว่าแบบว่าจะทำยังไงให้แบบว่ามีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมากับงานของตัวเราเองที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับส่วนใหญ่มันเป็นความรู้สึกว่าคนจะรู้สึกยังไงกับงานเราที่ทำให้เราแพชชั่นหายหรือว่าทำให้เราไม่มั่นใจแต่ละคนมันจะมีต่างกันครับถ้าอย่างของผมเองอย่างเงี้ยผมจะมีปัญหาเรื่องกลัวดูโง่ผมจะแบบแบบกำลังจะทำวันนี้แม่งดูโง่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็ออกมาก็โง่จริง แต่ก็แบบแต่มันก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยผมอะเฟลจนมันเป็นเฟลจนชิน เหมือนถ้าเราเป็นเรื่องเดียวกันนะวิธีแก้คือก็ทำไปแล้วก็ถ้ามันเฟลครั้งแรกๆมันจะหน้าแตกหน่อยแต่ถ้าทำไปต่อมันจะหน้าด้านขึ้น แล้วมันก็จะแบบไม่เป็นไรครั้งนี้เฟลเป็นเรื่องธรรมชาติมากอะไรอย่างนั้นนะแล้วก็ทำต่อแล้ว eventually แบบทำไปเราเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพอยู่ดีๆมันก็จะมีแบบคุณภาพอันหนึ่งที่ปั้งขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือว่าอีกทางถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับในงานของเราลอกคนอื่นได้นะมันการลอกส่วนใหญ่มันเป็นข้อต้องห้ามใช่ไหมว่าแบบลอกนี่มันแย่มากเลยแต่ว่าสำหรับผมในสเตจของการเรียนรู้และสร้างความมั่นใจการลอกเป็นสิ่งที่เรียนรู้เร็วที่สุดแล้วก็ด้วยความรู้ที่เรามีตอนนี้เราลอกไปเราไม่เหมือนเขาหรอกแล้วเราจะพลาดพอพลาดปุ๊บมันจะเกิดรากใหม่ที่แบบมันมีทางนี้ด้วยเหรอวะเหมือนตอนแรกที่ผมถ่ายรูปแฟลชผมก็ก๊อปยับเลยผมพยายามลอกเทนปาร์คผมพยายามลอกแบลลี่แทลิสพยายามลอกแต่ไม่เก่งพอก็เลยเริ่มทำทุกอย่างพลาดผมก็เจอว่าการถ่ายแฟลชด้วยสปีดซิงค์160 ต่อวิมันทำให้ภาพแม่งอิลลูมิเนตเป็นเส้นเพราะว่าเราใช้กล้องดิจิตอลกลายเป็นแบบเบรกทรู ความผิดพลาดทำให้เกิดแบบสิ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งนั้นก็ช่วยสร้างความมั่นใจได้ครับ So no more question, right? So for the end, we're almost hitting the end now. A bit sad, but today theme is everything, everywhere, all at me. I would like to ask you what message you would like to share for those people who are still searching for their identity or feeling unsure where to start. If you're like still not sure where to start to look for things that you like to do, then you have to start somewhere. So think of it like think of it like a pie. So you have a pie, right? You don't know where to pin your interest in. So by doing lots of random stuff, then you learn more about yourself. I think the best way is to learn more about you in person. ก็คือยิ่งรู้จักตัวเองดีแค่ไหนก็ยิ่งแบบยิ่งง่ายขึ้นว่าแบบเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเราควรไปทางไหน because the more you know about yourself then you can choose how to like maximize your money from your activity to I don't know I don't make sense but something like that นะครับ Money is important. Yeah. Yes. If you could be anything or be everywhere in the world right now, what would you choose to be and where would you want to be right now? Right now,
I want to be a photographer in Taiwan right now because there's a fire festival where they shoot fireworks at you and they throw fireworks into houses and burn stuff, the whole city. Interesting. So that's where I want to be at this moment. It's crazy. Could you please share any project that you're working on right now or planning to do soon that you want us, the younger folks to keep eyes on, that you feel to promote yourself? Oh, okay. Next month I'm gonna release my super niche, super indie album. It's gonna be like, it's like a diary from แต่มันแบบมันเป็นอัลบั้มที่ niche มากเลยอะ because the whole album is about it's a diary since I shot Viman Nam 2 jail boys. So it's gonna be album just เหมือนพูดบนๆอะไปเรื่อยๆอะ stuff like that. The main motive in the album is like I felt like ทำงานให้ภาพยนตร์หนักเหลือเกินแต่ภาพยนตร์แบบไม่รักฉันเลย because แบบกลับมาแบบเป็นโรคน้ำหนักหายไป10 โลอะไรเงี้ย I lost 14 kilos since I shot วิมานหนาม so ใครต้องการลดน้ำหนักนะครับถ่ายหนังยาวิเศษเวอร์ไม่ได้กินข้าวเลย yeah ประมาณนั้นครับ So thank you so much. That brings us. Big shout out to พี่ตั้ง ขอบคุณครับ And that brings us to the end of Everything's Everywhere All and Me. On behalf of School of Architecture and Design, KMUTT, thank you all so much for joining us today, both in person and online. Big shout out to พี่ตั้ง again ค่ะ ขอบคุณมากครับ Thank you so much for sharing your journey, thought, and creative insight. We'll take away so much, not just about making cool art, but also finding ourselves in the middle of doing everything. So hope today give you a little spark to explore creative and just trying something new. So please welcome Ajahn Chai in front. So don't forget to follow Pitang and keep eye on his project that's coming. And while he announced, if you snap any picture, so please tag us. We would like to see at KMU at Comdesk KMUTT. And thank you again, and have a good the rest of the day. Thank you so much. Can I please invite all the third year Comdesk come in front, please?